Mae gan bob ardal ei chymeriadau lliwgar. Ac un o'r rhai difyr ysbyty ifan yw'r Doctor Coch, Prys. Nia Powell o Brifysgol Bangor sydd ar hanes. Pwy a beth oedd y Doctor Coch yma? Wel, cymeriad anhygoel o liwgar, o ganrif liwgar, sef yr 11 ganrif ar 15. Fe ganwyd o mwy na thebyg reit ar ddechrau'r ganrif. A'i dad o wedi bod yn arwr y Mosworth. A'r teulu o'r herwydd wedi cael breintiau ac wedi ennill tiroedd. Ac oedd gynnyn nhw ddigon o gyfoeth. Mae borfa, welwch chi, yn ddelfrydol ar gyfer magu gwartheg, yn creu cyfoeth mawr i bobl oedd yn byw yn yr ucheldiroedd. Ac oedd hynny'n cael ei adlewyrchu yn yr hyn oedd gan deulu Prys mewn gwirionedd. Ond mi fuo fo yn y brifysgol yng Nghaergrawnt. Mi ath o i studio'r gyfraith sifil yno, a mi gafodd ddoethuriaeth yn 1535. Ac oedd o'n dipyn o ryw... Wel, mae rai bod o'n reit disglair. Achos yn fuan iawn mi penodwyd o i fod yn gomisiynydd i archwilio mynachlogydd. Roedd Thomas Cromwell ar y pryd, sef prif weinyddwr y deyrnas, am ddiddymur mynachlogydd. A mewn gwirionedd gwaith Prys a'r comisiynnwyr eraill oedd mynd o gwmpas i weld sut oedd pethau. Pam Coch? Wel, oedd o'n cael ei alw'n Doctor Coch, neu llai am ei fod i wallt o'n goch, ond da ni ddim yn sicr o hynny. Neu, yn fwy tebygol, am bod o'n gwisgo clogyn doethyr Caergrawnt, ac oedd sgarlad yn sicr ar flaen y clogyn hwnnw felly, felly clogyn y doethyr. A mae yna reswm da pam yn ni'n sefyll wrth y wel yma, nos e? Wel oes, achos mae yna chwedl beth bynnag bod y Doctor Coch yn arfer marchogaeth ar gefn ei geffyl, ar hyd pen y wal yma. Pam does neb yn siŵr a i weld i diriogaethau o'i gwmpas, a i edrych draw, yn edrych draw tua Sir Gynarfon, yn edrych dros y siroedd lle roedd gynno fo awdurdod dros dyn nhw. Mae'r peth yn gorfeddol yn dydi. Mae rhaid bod gynno fo eitha nerf, ond mae'n amlwg i fod o yn gymeriad mwy na chig a gwaed hefyd, a bod her o'r fath yna allan rhywbeth oedd yn apelio to fo. Lices i sŵn y Doctor Coch. Ac os wedd e'n mynd ar gefen i geffyl ar ben o wal na, wel, wedd e bach yn diened. O wedd e'n lew hefyd, wedd e'n well reider na finne. A pam fydde fe yn mynd ar ben o wal ar gefen i geffyl? Wedyn ni, mae gael mwy o uchder i edrych lawr i drwyn ar y werin bobl.